Halo guys. Aduh, maile. Apa-apa. Orang so cium. Tante Lala sekarang berada di perumahan Pulubala. Yang ini, tapi bibir merah takupas-kupas. Mana kong kalau bacium, kase bagus. Orang belum mandi. Mandi wajib ya. Sama jadi tau depe doa. Gimana? Apa? Sudah doi. Dari mandi junub, mandi syahadat. Semua depe doa kita tahu. Iya, halo juga sayang. Sekarang ini Tante Lala berada di Kota Gorontalo di perumahan Pulubala, yaitu di Blok C. Sehat selalu. Oke, sehat selalu. Amin. Makasih sayang. Sekarang di mana dang, Kak Ella? Gorontalo sayang, di kota, di perumahan Pulubala, Tante Lala. Tante Lala di Perumas Pulubala blok berapa? Di Blok C, Tante Lala. Pasiar jo pa Tante Lala di sini. Nanti kukis buka dari rumah nih sayang e, Tante Lala belum manimpang-manimpang. Baru sampe ini dari Anggrek, dari penginapan Anggrek, di Ilangata. Jadi kamu suka pasiar bawa kukis dari rumah e, dibawa kamari minuman dari rumah. Karena di sini tidak menyediakan, kalau cuma tanya air, ada air krang. Cantik, Bu. Memang harus cantik, sayang. Tante Lala nda rupa orang laeng. Hamil-hamil keremus-keremus, babobira, itam, pekat, to. Kalau Tante Lala yang itam apa yang? Nyanda, sayang, pake kemben. Tante Lala pake kemben, sayang. Masa pake handuk? Bisa nang jubir pan pe mayat di sini. Dapa lia Tante Lala hari-hari deng handuk. Cintaku ke kamu itu seperti pirang, tidak akan pernah hilang sampai mati. Apa? Apa yang coba ulang? Yang ulang? Cintaku ke kamu itu seperti pirangku, tidak akan pernah hilang sampai mati. Bambu. Ya. Mana? Oh iya. Ih. Seleksikan. Aduh, baku dekat. Kamari jo sayang e, bawa kari kurma e, kurma. Bawa kamari kukis dari rumah e. Minuman dari rumah nih sayang e, karena Tante Lala baru kelar manimpang ini di perumahan. Jadi kalau mo suka mo datang bapasiar, datang kamari jo. Bawa kamari kukis dari rumah. Supaya Tante Lala hemat no. Kage ngoni satu kabupaten kong datang kamari di sini. Kong Tante Lala nda basadia apa-apa le. Perut Tante Lala sudah berapa bulan? Pokoknya Tante Lala rekeng dari Januari, sayang. Dari Januari Tante Lala rekeng. Nah, tunggu jo sayang e, pokoknya kan Tante Lala so bilang pa ngoni dari awal. Tunggu-tunggu jo antara Agustus, September, Oktober, kalo 3 bulan itu nya melahirkan-melahirkan sayang e, nanti tunggu kase abis tahun Hijriah, nanti kase abis kalender. Ah! Iyo, Yulinda, kamari jo, nehi. Tante Lala mo bilang-bilang di sini, ini memang gila nga ini. Kalo Tante Lala so mo bilang depe nomor rumah apa, sabantar kong satu kabupaten so mo datang kamari di sini. Apalagi tu kamar bobo nyanya sana. Tante Lala pe seks skali e. Oh. Yunus sayang, turutnya Tante Lala itu kalau biar ada hamil to musti cetar-cetar to. Supaya pa itu gairah trus to. Nda pas sama orang-orang laeng do e. Hamil-hamil kong ada model, huh. Ko Tante Lala to, nyanda pantangan-pantangan makang, sama mo ceke polote sampe nae asam lambung. Nah, kita mo pasiar ka sana boleh. Iya sayang, boleh kak, boleh sayang, boleh, boleh. Pasiar ka e, bawa kari kukis Tante Lala e, ta mo ramas di leher, ngoni nyanda bawa kari kukis. Bawa kamari minuman-minuman eh sayang eh, biar cuma Coca-Cola, Fanta atau Sprite to, atau Orson-Orson. Bawa kamari samua pa Tante Lala, kase, kalau perlu kase abis samua tu toko-toko kong bawa kamari di sini eh. Tante Lala so lebe span eh. Oh iyo, makasih sayang. Talibu. Eh, kiapa talibu dang? Alis dang. Alis so luntur sayang eh, soalnya Alfian ada biking kuda-kuda pa Tante Lala tadi. Jadi, iya, Merauke Papua, iya, salam kenal juga dari Tante Lala di Gorontalo. Oh, kurma. Oh, iya, iya, saya bawa kamari, sayang, bawa kamari. Kalau perlu deng kurma pe pohong satu kali ne, sayang, eh. Dari Sarin Celin Habi. Tante Lala, napa pa kita ada kue kurma? Oke, sayang, boleh bawa kamari kue kurma ne. Kalau boleh bawa kamari satu kali deng depe pohong di sini ne. Tante Lala mo bikin pabrik kurma di sini. Kage kita ilang di Blok C, kasiang Tante Lala. Bawa apa Tante Lala? Bawa WA, nanti datang kari se, jang bakari kukis pe mar. Datang kari ku mo cek apa mo pi baku haga deng Tante Lala pe nyanya ngoni di sini. Bawa kari kukis sayang, bawa kari kukis kamari. Kalau perlu itu minuman-minuman yang ada di toko, bawa kamari samua, nda usah tako. Bilang Tante Lala yang da suruh bagitu. Torang baru kelar cabu, guys, cuma sadiki lei mo mandi wajib. Yang kita pe anting-anting satu so nyanda ada, yang. Kita heran, eh, bakuda-kuda kong sampe anting-anting mo talapas, dikira tu anting-anting nyanda mahal. So itu kalau tidur cabu. Mo tidur pake anting-anting. Kiapa sto? Tebar pesona no di apa? Jang cuma ngana tau bacantik-cantik, cuma punung-punung aksesoris, cuma nanti mo manggung. Jadi biar nanti mo di kamar tu harus punung-punung aksesoris, Tante Lala. Entah ni anting satu, entah Elvan so pi lempar di mana. Tadi mi, entah tadi so dibikin sama deng kuda ban pa Tante Lala tadi. Gorontalo. Iyo sayang, Gorontalo, eh. Bukan main ngoni kan, nya kase sadia dodol pa Tante Lala deng nasi jaha kamari to. Maksudnya apa ini? Kiapa dong so bakalae di sini? Eh, diharapkan ya, kalau mo suka mo datang, jang pernah bakalae-bakalae atau mo datang bakomentar yang jaha-jaha pa Tante Lala pe HP, eh, pa Tante Lala pe HP, pa Tante Lala pe live ne, sayang, eh. Eh, ambe peda kong pi baku potong, eh, kong pi baku share loc ngoni di mana, kong pi ambe peda pi baku potong sana. Taher mo badatang-datang bakalae, datang bakalae nanti di komentar pa orang pe live do, eh. Salam dari Tombatu. Iya, tadi malam di Ilang Ata, salam Nyi Roro Kidul. Memang pe cantik skali. Iyo, sesuatu Tante Lala ada bilang pa ngoni, kiapa ngoni nyanda bawa bunga melati pas pa Tante Lala ada, ngoni ada lia ada konser. Orang laeng ngoni bawa kamari bunga melati dengan apa, kemenyan, supaya Tante Lala mo goyang tili aya, rupa itu nyanda ada yang babawa 1 persen. Akhirnya apa, Tante Lala tadi malam nyanda timbul Tante Lala pe goyang mayat. Oh. Coba kalau ngoni bawa, ngoni, apa? Coba kalau ngoni banonton, ngoni bawa pa Tante Lala bunga melati dengan kemenyan, mungkin Tante Lala pe goyang arwah so datang, kong Tante Lala goyang mayat pa ngoni to. Ini rupa tadi malam Tante Lala rupa slow-slow kasiang riki so jaga saki pohong puru. Jujur, Tante Lala pe bawa pohong puru kiri kanan so jaga saki karena Tante Lala ada, sapa pernah, sapa sto yang ada rekam pa Tante Lala, Tante Lala ada nae di kursi. Pas dari kursi ada balumpa, aduh, la ilaha, pe saki skali pohong puru. Pokoknya ngoni kalau mo datang bauni pa Tante Lala, jang lupa ya bawa kamari bunga melati, eh, dengan kemenyan. Nanti Tante Lala mo goyang tili aya ne, sayang. Rupa itu tadi malam Tante Lala ada manggung, sampe nyanda ba live karena so jaga tangtang saki pohong puru Tante Lala, eh, kasiang. Alhamdulillah, bae le Tante Lala pe pinggul deng Tante Lala pe panta pe basar. Jadi, kalau mo bilang Tante Lala pe kandungan kuat. Jadi biar Tante Lala mo basalto dari Gorontalo sampe di Manado, ah, boleh jadi, sayang. Tante Lala kenal rapper Eko Show? Eko Show. Kalau Eko Show tau no Tante Lala. Kiapa so, sayang, ah? Ngana pe apa, sayang? Ngana pe suten-suten? Keode, goyang arwah. Julinda, pigi kamari no, pigi kamari pasiar kari pa Tante Lala di perumahan. Eh, bakari kukis, eh. Tamu rabas di lerung nya bakari kukis. Jang pala isi di karo. Apa mar? Tante Lala isi kamar di daster pa dia, sayang, eh. Kiapa pi tako-tako papala sini? Ngoni bilang, "Tante Lala tidur jo sabantar, pala mo isi di karong." Suruh kamari pa dia, suruh kamari supaya kita mo isi kar dalam daster dia ya, bilang kari pa dia ya, sayang ya. Tante Lala ada pantau-pantau pa dia dari sini. Kenapa goyang mayat Uti? So memang tradisi tu, Tante Lala pe tradisi tu dari zaman bangsa nenek moyang, jadi ada kase nama goyang mayat. Banggai Laut, halo Evi Salon Spa, makasih. Maluku hadir. Live menduhu ini. Adinda Hasan, iya sayang. Pasiar kamari pa Tante Lala, eh. Cuma awas kalo nyanda bawa kari kukis, ta mo ramas di leher baru di muka pintu. Kalo kita lia ko nya bawa apa-apa, langsung ta mo ramas. Biar dong ada pegang HP mo suka bafoto, Tante Lala mo ramas. Mirna Bobihu, lalang mulu. Oke, Ainun Aulia Dongkio. Tante Lala boleh minta nomor WA? Mo beking apa sayang, ah? Mo beking apa? Kalo mo datang babili nasi kuning pa Tante Lala boleh. Kalo cuma minta-minta Tante Lala pe nomor BH deng nomor CD, silakan ngoni ambi di, ada di apa itu? Ada di WA apa Tante Lala? Ada di Facebook Tante Lala ada beking di mana? Bukan yang di apa? Bukan yang di apa? Yang di beranda. Karena itu Tante Lala pe manajemen pe nomor, biar ngoni pi ba mampus, pi ba telepon pa Tante Lala mo tembus. Nanti bawa akang bunga soa-soa Tante Lala. Tendo le di meyes ini, nyope waro-waro. Kayak ada cupang Tante Lala pe leher pe mayang. Ada cupang. Eh, bae-bae, pe jaga sekantara kwa nga ini. Cupang tatoki di pintu. Cupang da tatoki di pintu. Wah, ini dong kita pe abis tapalisi. Nyanda ada sayang, eh, bersih, eh, bersih dari binatang-binatang pelem ne sayang, eh. Bersih ne sayang, Tante Lala pe leher tidak penuh dengan cupang-cupang ne. Bersih Tante Lala pe leher ne sayang. Ada aroma-aroma khas. Kan main dulu kan jam fitnah-fitnah pa Tante Lala ada cupang. Oh iyo ngoni. Tuh, Tante Lala tu rambut banding ulang so kelihatan kribo. So nyanda ta urus sayang, karena apa? Karena Tante Lala baru klar cabu to. Tante Lala ada bamanja sama Alfian. Entah oleh Alfian, padahal dia orang romantis skali. Kalau di live dia bagitu. Tante Lala rasa Tante Lala so masih minum sianida. Lewat Tante Lala pe aer susu. Aer susu isi ulang. Ah, belum, belum boleh tu goyang mayat. Kontrak saya Tante Lala pe goyangan itu paling mahal, eh. Kalau boleh ngoni kontrak pa Tante Lala ne, sayang, eh. Kong ngoni sadia akang, ngoni kalau macam sampe di sana, ngoni sadia akang nasi kuning, tili ayam pa Tante Lala, tu nanti Tante Lala goyang aruan, eh. So abis kukis, sisa biji-biji, bagaimana dong? Iya, kacang biji-biji. Kacang biji-biji, biji-biji pake kacang. Mai inga ta punya biji pake kacang. Kacang. Ih, Alfian tu inga-inga Tante Lala pe. Masa, masa. Kalau Gorontalo pake kacang potong. Ya, kong kiapa ngana bilang, eh? Kalau Manado biji-biji. Yang kalau biji-biji jang usah tamba deng kacang. Kalau kacang potong, kacang potong. Kalau biji-biji, biji-biji. Jadi nda usah tamba biji kong pake kacang, eh. Karena ini bukan kita punya. Ini biji-biji yang mo makang, ini bukan isap-isap. Goyang dumang dulu, so baseksi kwa, eh. Huh, baru klar cabu, sayang, kiapa? So biar di live, ini kan sementara di pa Tante Lala. Ini kan sementara torang ada di so bele tidor. Aduh, kasiang baru klar cabu Tante Lala, sayang. Nah, paling sementara mo mandi wajib ya. Jadi diharapkan buat ngoni-ngoni yang pasiar pa Tante Lala ne, usahakan ngoni itu kalau mo bapasiar, babilang dulu pa Tante Lala tu. Jadi kalau sementara Tante Lala di kamar mandi tu, kong ngoni sementara so di muka pintu, kong kage anjing dusu. Soalnya Tante Lala pe rumah ini ada taru anjing, sayang. Ada taru helder dua ekor di muka ne, sayang, eh. Cantik skali do, eh. Coba palang-palang ini orang bakomeng so talalu. Bukan biji-biji kote stik Tante Lala suka. Stik apa, eh? Stik apa, sayang, eh? Hah? Tadi biji-biji, sekarang so jadi stik, ya? Apa so dapa inga Alfian punya, ha? Dari biji-biji, inga-inga Tante Lala pe biji-biji, ngoni sekarang so inga Alfian pe stik. Baru mi Tante Lala so abis biji-biji, sekarang so kurang stik-stik. Bawa jo kamari, sayang, eh, satu kali dengan apa? Minuman-minuman samua bawa pa Tante Lala, eh, sayang, eh. Nanti bawa pa Tante Lala di sini. Kalau perlu kase abis samua tu di toko-toko, bilang jo Tante Lala da suru, eh. Pigi kamari. Tante Lala nya pernah jaga sambunyi-sambunyi Tante Lala pe brondong linta do, eh. Cuman kayak, cuman apa yang Tante Lala mo sorot pa Alfian, Alfian nintau bacerita bagitu. Eh, ta kira ini baru kelar cabu. Seakan anjing. Maksudnya? Semua taku mo maso akang ada anjing. Tante Lala di mana? So itu dia no, sayang, ada bilang pa Alfian kalau mo beking kuda-kuda ban pa Tante Lala, inga Tante Lala pe aksesoris kan mahal-mahal to. Nah, ini kan Tante Lala ada bikin, ada beli, ante-ante inga Tante Lala beli 2 juta to. Ada pake mutiara. Sudah ya, Fian. Nggak buka-buka ta pe aib, setang. Ah. Kalau ini kan Tante Lala ada beli 2 juta to, jadi biar jo, ndak apa-apa. Yang penting kan. Ada di apa itu? Di mana? Tante so tahapus lipstik. Iyo, sayang, eh. Alfian pe bacium so nintau diri, sayang, eh. Amper Tante Lala pe gigi amper tacabu, sayang, eh. Jadi le, napa ini lipstik kita, napa ini lipstik kita kupas-kupas, sayang. Karena dia bacium pa Tante Lala so deng serakah, sayang, eh. Nyanda betul. Ah. Kemana yang? Oke, guys, jadi buat ngoni kalau yang suka, apa ya? Kita le malas-malas le mo terima samua job do, eh. Jujur, kasus ini so nimbole bagoyang Tante Lala. Tante Lala kalau jaga bagarak sadiki, baputar sadiki Tante Lala pe pinggul, Tante Lala pe pohong puru yang di kiri kanan itu saki skali. Kasiang, eh. Tante Lala kalau kacang goyang, aura bumil pasti anak cewek. Insya Allah, amin. Doakan yang terbaik, sayang, eh. Lin Asun. Salam dari Tomohon. Yang ada balia live? Oh iya, mana ini dia le, cuma dah. Anting stenga mana dang? So itu dia, sayang, eh, so jo bahas-bahas kara anting-anting ne, sayang. Bukan ngoni pe doi 2 juta yang ada beli ni anting-anting, Tante Lala pe doi. Tuh, jadi sementara tadi Tante Lala ada sementara di atas puru, kong ini anting-anting tuh Alfian beking model bagimana pa Tante Lala kong sampe tacabu. Biar jo kalau mo dapa mo sumbang pa anak yatim tuh, guys. Tante Lala, bagimana bekeng maitua pe sayang pa torang? Eh, Tante Lala, bagimana, dari Rival Mamu Mujimu. Tante Lala, bagimana bekeng maitua pe sayang pa torang? Musti kase banya diisap-isap, sayang, eh. Mungkin kalau maitua nda talalu sayang pa ngana, mungkin ngana pe baisap so kurang. Dari Rival Mujimu. Eh, mo batanya pa Tante Lala, sayang, eh, kalau mo suka parampuang mo sayang, eh, kase bagus tu bajilat ne, sayang, eh, kase bagus tu bajilat ne. Jangan jilat kong lidah kong so kage so dapa sariawan, usahakan cek-cek dulu kage so basariawan itu lidah, kong sementara bajilat itu tu bekeng maitua so nda sayang. Jadi kalau mo suka mo basayang pa maitua, kase bagus tu bajilat ne, sayang, eh, depe baisap kase bagus. Eh, cuma itu. Rival Mujimu, Rival Mujimu. Tante Lala, mana dang nasi kuning? Pi ambe pa Mama SpongeBob, sayang, pi ambe pa Mama SpongeBob ne yang ada di Karombasan ne. Pokoknya ngoni buka titik GPS rumah makan Bikini Bottom, so di situ. Jadi buat ngoni yang mo suka mo datang babili, bukannya Tante Lala nyanda mo bilang depe tampa, depe tampa itu. Memang butul kalau Tante Lala yang datang depe pagi-pagi, pasti depe nasi kuning samua Tante Lala so bawa. Jadi kalau untuk mama jaga babuka dari jam 5 subuh ne sampe jam 7, so nyanda sampe jam 9 mama. Mama so cuma sampe jam 7 deng jam 8 mama bajual. Karena dorang jam-jam 9, jam 10 so bale di laut. Kan namanya kepiting, SpongeBob to, gurita, samua dong so bale di laut kalau jam-jam 9. Jadi buat ngoni kalau suka datang babili nasi kuning, cus dari jam 5 subuh sampe jam 7 atau jam 8. Kalau lewat dari itu, dorang so di laut samua, ya. Karena kan ngoni tahu tu manusia laut. Kase lihat dulu, Alfian. Oh, sudah jo sayang, ngoni kurang lia-lia sabanta, ngoni yang mo sange mo lia pa Pian. Anting-anting cuma dapa di berhadiah itu. Ta ambungumu, Bagas Afrianto, monduhu ya, monduhu. Eh, kalau hari Minggu, ada apa, ada Poliama ada buka, Poliama Melodi, Tante Lala biar cuma mo datang ba sumbang lagu to. Doh, pe marman tanda cumi ni. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kase lihat dulu Tante Leong. Lu suka lia pa ngana, coba kase bae ka sana. Kase bae ka sana. Hai guys. Oh. Dorang masuk. Sudah jo tatawa, kita te belum bacerita. Pasapa-sapa ka sana ya, cuma haga-haga. Halo guys. Kembali lagi dengan saya. Alfian Linta. Yo, kasiang sayang. Tante La pe paitua itu orangnya sederhana. Tante La nya cari-cari yang gaga-gaga, Tante La nya cari-cari banyak doi. Yang penting sayang-sayang pa Tante Lala deng ada akur-akur deng mangarti deng Tante Lala pe kalakuan, posisi to, deng tahang banting pa Tante Lala to. To sayang, jadi kasiang Tante Lala nyanda mo cari-cari tu yang depe laki-laki yang gaga-gaga, intinya yang penuh tanggung jawab lahir dan batin, bisa mo kase hidop pa Tante Lala, bisa mo basayang-sayang sepenuhnya pa Tante Lala, deng tau Tante Lala pe kalakuan, deng tau Tante Lala pe pambafeto tiap hari, deng tahan banting deng Tante Lala to. Tante Lala mo maso angin. Minta WA boleh, mo beking apa sayang? Ah, mo ada Pian pe nomor CD sayang, nanti Pian pe nomor CD jo eh. Nanti pake. Tante Lala pe muka lebih cantik nda pake make up. Aduh eh, Tante Lala ini mo bilang kamari. Mo make up deng nyanda make up, Tante Lala itu tetap cantik sayang, bersinar terus Tante Lala. Wah, ngana mo bagas, ngana so buka-buka Tante Lala pe aib, ngana bilang Tante Lala pe anting-anting cuma dapa di berhadiah kartu as. Yang snack kartu as, ta ambungumu, ta ambungumu bagas. Nah, ini buka-buka Tante Lala pe aib. Tante Lala pe kacang masih ada, maksudnya kukis kacang, torang mo pigi pasiar di jalan sia. Boleh sayang, ada Mano pe kacang, ada Manohara pe kacang, di ada SpongeBob pe kacang. Pi jo sayang eh, jang tanya-tanya Tante Lala pe kacang, Tante Lala pe kacang ada di Gorontalo ini. Kalu mo suka mo tanya-tanya kacang ne, mo suka pasiar pa Tante Lala pe rumah di jalan sea, ada Manohara pe kacang deng Tante Lala pe ma pe kacang. Pi jo ne sayang, cus OTW. Kalu stik ada Alfian, eh ada Alfian. Ada Rafa pe stik deng ada Tante Lala pe papa pe stik. Oke, Dede, halo sayang. Kenapa lu lagi nari-nari? Tante Lala pe model baju gaga ya. Yunus sayang gaga ya, riki montok-montok ke kasiang. Yang itu kile-kile yang eh. Putih. Nah, normal yo. So panas skali, kita isi pindah di kamar jo dulu. So panas skali. Bejo. Pindah jo, tunggu guys, nanti mo lagi mo pindah di kamar Tante Lala. Hah? Yang pasang kasana dulu apa AC? Pasang kasana dulu AC. Maaf nih guys, berantakan nih. Maaf guys lagi. Aja. Tadi luar. Nggak langsung pi di luar begitu skali. Kasih di mana? Wah, sadap eh. Nah. Oh iyo, Tante Lala pe bunggulo mangkilat. Iyo sayang, Tante Lala pe bunggulo mangkilat. Mungkin tanda-tanda orang-orang pintar sto kang sayang. Sadap skali eh, so ba angin. Tante Lala cantiknya kayak anak ABG. Kiapa gorden so beking daster? Pe marle. Masa gorden ko mo beking daster? Bagimana ngoni punya ini? Jadi belum dia masuk daster kong so beking gorden. Oh ya, apa ini? Tante Lala kayak kurus, maksudnya kayak kurus bagimana sayang? Body pe babadontot bagini. Napa orang so bacerita tentang aurat lagi? Kasiang eh. Mohon eh buat ibu-ibu ne yang so suci, yang sementara hijab-hijab ne sayang eh. Kalau memang nda suka mo lia Tante Lala pe live, silakan, jang cuma tamba-tamba orang pe dosa, jang cuma tau-tau pusing-pusing orang pe dosa ne. Kalau cuma masalah dosa, sama juga punya dosa ne ibu-ibu sayang yang lagi berhijab-hijab. Jadi sudah jo kong mo datang kamari, mo datang bahitung-hitung orang pe dosa, pusing jo ngoni pe dosa sandiri deng pusing ngoni pe apa? Ngoni pe penampilan sandiri masih bagus atau nyanda ne sayang, no usah jo pusing-pusing pa Tante Lala, karena Tante Lala dari zaman bangsa nene moyang memang so bagini Tante Lala pe bentuk dari Sabang sampai Merauke, oke? Minta maaf banyak, mohon maaf lahir dan batin ne, minal aidin wal faizin. So taputar le. Betul itu Tante Lala. Tante Lala abis bakunae. Sudah sayang ah, sudah, ngana kapan ah? Tante Lala so abis bakunae kong ngana kapan sayang eh? Patah, patah-patah laki, eh, patah-patah kaki koi lagi. Aduh, ini spring bed sayang, nyanda pake-pake koi Tante Lala. Tante Lala pake spring bed. Tante Lala lahir tahun berapa sayang? Tante Lala kelahiran tahun 1995, bulan Juni tanggal 10, insya Allah Tante Lala jalan 26 tahun. Di akte kelahirannya Tante Lala memang 1995. Tante Lala minta jaket Uti. So abis sayang ah, so abis kamu datang kamari, pasiar pa Tante Lala di sini di perumahan, di perumahan Perumnas ini kan di Blok C sto eh. Ah. Pasiar kamari pa Tante Lala, kong jangan lupa bawa kamari cookies sandiri dari rumah deng bawa kari minuman dari rumah ne sayang. Berat badan berapa sekarang? Tu hari Tante Lala ba ini berat badan 82 kilo, mar nintau sekarang so berapa. Lala mulu ini bagas. Tante Lala masih muda ya, Tante. Tante Lala menikah waktu pertama umur 16 tahun waktu 2012. Tante Lala menikah waktu lalu dengan masa lalu Tante Lala itu 2012. Waktu umur 16 tahun. Tante Lala pe anak, kalau yang pertama tidak meninggal, mungkin Rafa 7 tahun. Mungkin sudah 8 tahun, 8 tahun lebih. Hampir 9 tahun. Karena memang Rafa, apa, kakaknya Rafa meninggal, jadi dihitung baru Rafa dengan Tante Lala pe calon the boy. Tante Lala kita fans, iya sayang, terima kasih. So pucat, so pucat. So pucat li bapumu, Tante Lala masih muda dong. Baper lagi di atas ranjang. Oke guys, jadi buat ngoni ne, sekali lagi yang pasiar pa Tante Lala di perumahan Pulubala, tepatnya di Blok C di Kota Gorontalo. Silakan datang, jangan lupa bawa kari cookies pa Tante Lala guys ne, dengan minuman ne. Ada anjing. Ngoni dapa lia perumahan ada anjing dua ekor so di situ, Tante Lala pe rumah ne sayang, nanti datang jo di situ. Kalau memang so ada, nanti Tante Lala kurang mo tunggu. Kalau anjing so bergonggong, berarti ngoni so datang ne sayang. Oke, terima kasih sudah meluangkan waktu Anda untuk menonton live stream dari Tante Lala, guys. Pokoknya ikuti terus Tante Lala di Tante Lala Macarena the Lovers, the Legend of Macarena, di Tante Lala punya banyak cerita. Oke, guys, bye-bye.